Nakpi takin lungdam hi, vekpi in tu ding hi hang. 2019 December kha 15 ni tuni Topa in a kum khat sung tawntung phial hi ta mate hong ompih hong tonpih in ah, dena i zak mah bangin ah Pasian i thungennate zong hong dawng in ah mission gamkuante i nasepnate guaksuak het lo in ah Pasian a ding i kipiakkhiatnate guaksuak het lo in ah Pasian na pen septak semsem, thu ngettak semsem ahihnate i zak zel manin Pasian tungah lungdam ko in ah Pasian hoihna khatvei i pulak pahpha i Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni in ah, Pasian thu nungta tawh tha la khawm dingin ah khatvei i lungsim i nosuahsak kik ding a, a diakdiak in ah hiah Pasian naseppih, Sia Michael te, Sia Suan, Sia Thang te tawh Pasian nasem khawm khat ka hih theih nakpi takin ah tuni in ah lungdamna angtanna ka pulak masa nuam a, tua bek tham lo in ah pawlpi mi Pasian a it, Pasian gam a vei pawlpi mi khempeuh tawh Jesu hong pai kik ding, Jesu a nih veina hong pai kik ding ngak khawm in ah hih mun san ah i omkhopna, pawlpi khat ah i omkhopna zong nakpi takin ah tuni in ah, ka lungsim sungah lungdamna lianpi ka neihna kong pulak phapha nuam hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni in ah Pasian thu, thulu haksa simsim ka sak gen dingin ah, hong kiging ka hi a. Ei gen ding hi napi in a baih theithei gen leng zong hoih ding hi napi in, thulu haksa ka sak simsim khat gen ding ka lungsim sungah hong suakin Pasian in pawlpi a ding leh, i thugen a za mi khempeuh a ding zong kisamsa zong hi kha ding ka ngaihsun a. A diakdiak tu laitakin ah Christmas season, Jesu hong suahna hanga lungdamna thu, zanvak zong kici in ah, carol singing zong kici in ah, leitung mun khempeuh ah ci mai ni, Christmas a sang thei khempeuhte in ah i tangko hun hi in ah, a diakdiak in ah Nashville bang Music City a kicihna, a minthan mahmahna Music City cih a ngahna pen carol singing hang hi. Carol singing nasia takin ah neu in ah, Opry Mall cih khawng hong khankhiatna, Opry cih bang pen music, piano minthang mahmah nam khat hi in ah, nasia takin ah, December kha panin ah kha khat sung vilvel carol singing nasia takin ah na na bawl ngei uh in ah, tua panin ah leitung bup ah minthang in ah Jesu hong suahna hangin ah lungdamna a kinei vevete sung panin ah Nashville pen carol singing na hangin ah a minthang mahmah khuapi, Music City cih nangawn min a ngahna khua ah nang le kei na tuni in ah, Topa hoihnate, Jesu hong suah, hong suak thak, leitungah hong suak kik ahih loh hangin i lungsim sungah Pasian ngei, Pasian takpi mihing bangah hong suahna, a kimu thei lo Pasian pen a kimu thei mihing, mawhnei mihingte mit pan muh theih dingin ah mihing taksa pua hong paina a thaksuahsak dingin ah i lungsim sungah Topa in tuni in a lamdang takin na hong sem ta hen. Thulu haksa ka cih pen bang hiam cih leh, tun ka gen ding pen Christmas season ahih hangin ah Pasian in tuucingpa le tuuno ahihna thu gen ding ka lungsim sungah om hi. I thulu limlim pen tonkhawm lo hi. Pasian pen tuucingpa hi in ah, tua Pasian ngei mah, tua Pasian takpi mah pen tuuno zong hi veve hi. Tuucingpa lah hi, tuuno zong hi. I thulu pen a kilehbulh tawh kibang in ah, ahi zongin ah a kimu thei lo Pasian pen a kimu thei dingin ah hong pai tak ciangin ah mihingte tawh tonkhopna thu ah, incarnation, hong suahna thu ah a kizang kammalte ahih manin ah Lai Siangtho simna mun thum mun li khawng kong sim nuam ah, a masa penpen in ah i zakzaksa Late nambat 23, tang 1 panin ah tang 4 ciang simna hong nei nuam ing. I thulu hong gen pha kik ni, i thulu pen Pasian in tuucingpa, Pasian in tuuno ahihna thu gen ding hi hang. Late nambat 23, tang 1 pan tang 4 ciang. Topa pen tuucin bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi. Lonona hong lumsak a, tuidam kiangah hong paipih hi. Thahatna thak kei hong guan hi. A hong ciamsa mah bangin ah lampi manah kei hong kha hi. Topa aw, kei hong ompih na hih manin khuamial thukpi ka nawk hangin ka lau kei hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Dentak ciangin ah molhtum le ciangkhut cihte zong a hilhcianna ci ding hiam aw, tam veipi tak i thugenna sungah kihel in cin. A nihna Lai Siangtho dingin ah Johan a lian 10, a neu 9 le 11, media ten zong huh in nakpi takin ah lungdam in ah, Lai Siangtho simna ding bel tam peuhmah in cin. Johan a lian 10, a neu 9. Kei kongpi ka hi hi, keimah tawnin a pai tuu khempeuh in lauhuaina tuak kha loin a ut ut un sungtumin pusuakin lonona mun a mu ding uh hi. A neu 11. Keimah in tuucing hoih ka hi hi. Tuucing hoih in a tuute sihpih ngam hi. Sihpih ngam hi. Johan a lian 1, a neu 29. Sim deudau, tuni Lai Siangtho sim tam mahmah ni ci ni in ah. I lot ngah hiang a Lai Siangtho sim teitei ni in ah. Johan a lian 1, a neu 29. A zing ciangin Johan in ama kiangah Jesu hong pai a muh ciangin, "En un, leitung mawhna a lakhia Pasian tuuno hih lai-ah hong pai hi," a ci hi. Version dangte ah, "En un, leitung mawhna puakhia Pasian tuuno," ci hi. A tawpna Lai Siangtho ka simnopna in Mangmuhna a lian 13, a neu 8na. Mangmuhna a lian 13, a neu 8na ah, hih version pen ka deih dan lianin kilet kei citciat in ah, a Mang lai lang kihih kha lo mate. Hih tengah bangci gelh hiam cih leh, tua ahih manin a kigo tuuno laibu sungah a nungta ding mite min leitung pian ma pekin a kikhumna ah a kihel lo leitung mi khempeuh in tua ganhing a bia uh hi. A Mang lai panin ah hong direct in hong let ning in ah hong hici sim leng, kilehbulh sinsen pian in ah, Mangmuhna a lian 13, a neu 8, King James panin ah hong direct in ah hong let mai ning in ah, leitung a om mi khempeuh in ah amah a bia uh hi. I dan hong let zaw ning ei. Leipian cil pek a kipan a kigo sa belamno, tuuno, laibu sungah a kigelh lo min khempeuh mah in ah ama mai-ah a kun uh hi. Leipian ma pek a a kigo khin sa Pasian tuuno. Thungetna tomno nei ni. Topa Pasian, ka siamna in a cin loh ding, ka theihna in a cin loh ding, tuni nangma thu ka gen sawm hi. Topa Pasian, a lamdang takin nangma nasepna ka kitangsam a, aw Topa aw, nangma thuman thutakte hong pulakkhia in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen hi. Amen. A masa in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, tuu, belam, tuu tawh ci kisai a gen masa nuam ing. Leitungah civilization ci-in ah minam khat gam khat sung panin ah gam khang masa penpen, a khangto masa penpen, ki-ukna ngeina lai, minam pawi a nei masa penpen dingin ah i Lai Siangtho in hong gen pen kua hiam cih leh Egypt-te hi. Egypt-te in ah Abraham hun lai pekin ah civilization na na nei khin uh hi. Civilization hun na nei khin in ah Israel gam piang nai lo hi, tua lai-in America gam piang nai lo hi. Tua in ah civilization a nei masa mahmah, civilization cih tak ciangin ah gam ki-ukna, minam ngeina, minam pawi, minam lai cihte a nei cihna hi. Tua Egypt-te in ah amau i ngeina, amau i symbol, amau minam i, amau gam i emblem, amau i gam i thu a lim khat a kisuai tak ciangin ah bang kisuai hiam cih leh, bang tawh kigelh khawm hiam cih leh, ciangkhut, molhtum le ciangkhut tawh om citciat lai zang ahi ve. Sanggamnu Kamlun hehpihna tawh hong huh hen la ka lungdam. I Lai Siangtho simna Late 23 a neu 1-na, Topa pen tuu banga kei hong cingpa hi a, mate. Simsuk suak lehang. Na molhtum le, a neu 4-na, na molhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi, ci. Tua pen molhtum i cih pen a tomzaw pen hi in ah, den ciang bel gen ni in. Ciangkhut cih tak ciangah hi a kawi pen hi. David in ah Topa pen tuucingpa hi. Tuucingpa in ah tuute cin bangin kei hong cingpa hi. Pasian i molhtum le Pasian i ciangkhut in ah kei hong lungmuangsak hi ci hi. Tua molhtum ciangkhut pen in ah ka gensa mah bangin ah Egypt-ten hih bangin ah na na nei uh in ah a kik a en hi lehang. Kamlun. Okay. Hih pen Egypt-te i tanglai pekpek a Egypt-te Pharaoh i lim a kisuai kei le Pharaoh mel hi. Tua in ah Pharaoh in ah ciangkhut le molhtum tawisa in ah Egypt-te in ah tuni dongin ah Pharaoh mel a muh tak uh ciang hih tawh mukhawm uh hi. A kik ah lim en lai pak zal lehang. Tua tak ciangin ah nidang lai in ah ei Zomite in zong suang, mual suang cih khong khuanawl khong ah i phut i hi in ah, nambat bang pen tanglai in ah khat nih thum cih nei lo uh ahih tak ciang a, sa khat a mat vua leh suang tum khat ci mai ni, amau i innkuan beh le phungte in ah mual kinei in sa khat a mat leh khat ta behlap zel, a dang khat a mat leh behlap zel cih bang a hi in. Tua tak ciang a, a phawk theihna dia lim suai in ah Zampi khuanawl ah bang om hiam cih leh Mulapa mual a cihna mun ah mu in ah mihing ne ngei ahih manin ah tua mihing a ne mu pen khat in that in tua a thahna pen a tangthu tu dong a, i theihna pen Zampi khuanawl ah tua mual suang om hi. Tua pen Zampi, tu laitak a Zampi khua a kisat mah pek a thupiang hi leh kilawm hi. Zampi khua pen mun nih mun thum a om in ah, tua mah bangin ah tanglai Egypt lim le mel a suaih tak uh ciangin ah ciangkhut tawh a taklam a tawi molhtum tawh na na hih khawm uh hi. Lungdam e le hih na na phiat phot uh le, kin en kha le maw. Tuni in ah ciangkhut ahi zong molhtum ahi zongin ah Lai Siangtho sungah a kigelhna David in ah na molhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi, ci a tuucingpa i gamtatna a gen. Bang hang hiam cih pen Pasian in ah tuucingpa ahih kei leh Pasian in tuuno hi ci i genna sungah ka bel gen nuam hi. Molhtum cih tak ciangin ah bang a deihna hiam cih leh Mangte in rod, ROD hi in ah, tua molhtum a genna in bang hiam cih leh a cingpa ahihna, Pasian pen hong cingpa ahihna, Pasian pen hong kempa ahihna, hong cingpa le hong kempa ahihna pen molhtum ah na genteh hi. Bang hangah molhtum kisam hiam cih leh tuu i cih pen ganhing lakah a hat het lo phadeuh ganhing hi. Ha zong nei kician lo-in ah, a ha tawh hong pet dih leh zong a kisi zo lo dih zah khop a ha gina nei lo hi. Ha nei lo a ci bang zong om in, ha a nuai lamah 13, a tung lamah 12 a nei a ci zong om in ah. Bangteng ahi zong tu-in ah sa ne lo limlim. Ui khawng in sa, saguh cih khawng hih, sahang humpi cihte khawng in sa ne ahi ve maw? Wild animals ten. A iang tu pen wild animals hi lo limlim. Inn gampa a ne hi-in ah, hat het lo. Tai zong hat lo. Tai zong hat lo-in ah, zong gilo khol lo. Ahih tak cianga cin ding kisam, kep ding kisam. Hat lo ahih cianga amah a ne thei ding tam cih taka tam in ah, a ne nuam tam cih taka tam in panpih kisam. Ahi zongin ah tu pen a lauh tak ciangin ah, patau ahih kei leh lunghimawh a om tak ciangah koi lamah pai sese hiam cih leh mualtung lam zuan hamtang sese hi ci ahi ve, a tangthu a gelhte. Mualtung lamah kahto in ah gentehna in ken pangah pen 60 to 70 degree ci-in. Hih cia, hih dan khawng ahi ta maw? A kenna mate, a kenna pen 70 degree bang a awn ah amah ding thei, awn suk thei. Bawngte khawng a hat mahmah zenzen hang leuleu in ah tua 70 degree khawngah ken pangah amah om thei lo leuleu ci. Tua za 70 degree a ken mahmah khawm leh bawng pen kikhuk zo. Tu pen a lauh tak ciangin ah, a patauh tak ciangin ah, a niam lamah suk tai gawp sangin ah, a zang lamah tai phei gawp sangin ah, ken pang lamah, mualtung lamah kahto nuam zaw ci ciat hi ci ahi ve. Tua in ah, tuucingpa in ah, tuu a cin tak ciangin ah, nam nih zang hi ci. Bang le bang zang? Nambat khatna molhtum nei hamtang. Tua molhtum pen na cih mah banga hong cing, tuu i cin nading, tuu i kep nading. Bang hangah tuu tua tawh kikem hiam cih leh, gamsa gilote ahi zong hong pai tak ciangin ah, tuucingpa in ah, hua hun lai in ah ci ni, tuma kum 2000, kum 3000 hun lai in ah, thau cih lah om lo, vanzat dang tua bangah kiven nading dang om lo ahih manin ah, tuute a kep theihna dingin ah, tuute lungmuang tak a kep zawhna dingin ah, molhtum khat nei hamtang hi. A telsiam ding Topa'n na hong siam ta hen. Tua pen i kicinna ding le i kikepna ding. Nihna a zat leuleu pen bang hiam cih leh, dena i muh mah bangin ah a ciangkhut hi-in ah, tuucingte ciangkhut a kigelh nak leh a tamzaw pen a ciang hi-in ah, a cia kawise ahi ve. Kawise in ah tua kigelh hamtang den, tuucing khempeuh tua dan zang ahi mai tam maw? Tua ciangkhut staff zong kici-in ah, staff a khiatna, a deihna pen bang hiam cih leh guiding and directing. Lam sialsak ding, ahih kei leh lam lak ding. Tuute pen hat lo i cih mah bangin ah, guam sung khawngah kia thei. Guam sungah khiat zenzen leh a molhtum in va hihsuk leh lah kaikhia thei lo ahih cianga, tua a ciang a kawi tawh a ngawng pan lakheh to cih bang ahi zong, a kei leh a keng pan lakheh to cih bang ahi zongin ah, guam thuk sung khawng a khiat tak ciangin ah a laktohna ding. Tua hi kei leh ganhing dang tawh kibang lo-in ah tuu pen a cingte in ah tukongpi panin ah an pia dingin ah a paikhiatpih tak ciangin ah ahi zongin, an piakna panin ah tukong ah a ciahpih kik tak ciangin ah, tuucingpa masa in ah a teikhut tawh van in ah ciah masa in ah a pai tak ciangin ah, tuute in ah tuucingpa i paina zui in ah a nungah zui hi. Gan dangte i leh bel, gan pawlkhatte a mai-ah paisak in ah a nung pan ki-uk hi. Bawng sakol khawng bang lam a pial sawm le a pialna lam sailung khawng tawh kap leng pial lo in tua bangah a nung pan ki-uk thei. Ahi zongin ah tuu pen a mai pan makaih ngiat in ah tuucingpa nungah tuute in zui hi. Tua ahih manin tua bangah a zuih theihna dingin ah molhtum pen a tuute a lungmuan a kepna, a ciangkhut pen a tuute haksatna pan a domtohna ding ahi zongin, Tua ciang a mai a pai ciangin ah a makaihna ding lamsialna dingin ah tua bangin ah tuucingte in ah vanzat nam nih nei hi. Tua le tuni in ah i sermon ah ka gen nop pen bang hiam cih leh, i Lai Siangtho simna, Jesu in keimah in tuucing hoih ka hi hi. I sim masakna David in bang gen hiam cih leh, David kammal in ah Topa pen tuu banga kei hong cingpa hi. Pasian in kei tuucingpa ka hi ci lo ahi ve, Lai Siangtho lui limlim ah. David in ah Topa pen kei tuu banga hong cingpa hi ci. Tua tuucingpa pen mihingte tan ding gum ding hong pai tak ciangin ah, tua hong paipa in ah, David in ah a kimu thei lo Pasian pen tuucingpa hi a cihpa pen mihing mah hong pai tak ciangin ah tua kammal, David kammal mah na zangin ah keimah in tuucing hoih ka hi hi ci. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Pasian pen a gensa thute tawh kipelh a na sem thei ngei lo, na sem ngei lo, na sep zong sem sawm lo. Gentehna dang khat hong gen ning. Philip in ah Jesu pen telhaksa sa lo mahmah ahih ciang thugen tuamtuamte a ngaihsut ciangin Kha Siangtho tawh kidim nai lo ahih ciangin a thugente tel zo mahmah loin, Topa aw, na pa hong lak lecin ka deihna uh kicing ding hi. Nang a tuam hi a, pa a tuam ahih leh na pa hong lak lecin na khempeuh sem thei na hih ciang ka deihna uh kicing ding hi a cih leh, Jesu in ah, Philip aw, hiah hong pai in, pa hong lak ning ci loin ah, Philip kiangah bang ci hiam cih leh, hong en in, mate, kei hong mu mi in ah pa a mu zo hi. Pa sungah ka om a, kei sungah pa om hi, cih pen tua tawh dawng hi. Jesu pen bangzah pha maw, ahih kei leh nih pha maw, thum pha maw, ahih kei leh pa pen, Pasian pen bangzah pha maw cih, vantung gam bang Khristian khempeuh a tung bang hi zenzen leh, vantung gam i tun tak ciangin ah Jesu kiangah, leitungah ka om lai un ka upna uh pen a tuamtuam tek om in ah, ka updan uh pen a tuamtuam om ahih ciangin ah buai mahmah ung in, Jesu a tun a mun taktak tung hi ciangin ah na pa hong lak in cih va dong hi lehang, Philip tunga a dawnna mah, Philip aw, hih tan bek kei tawh omkhawm napi cin, bang hangin tu dong tel zo lo na hi hiam? Kei hong mu mi in pa a mu zo a, kei sungah pa om a, pa sungah ka om hi cih pen tua dawnna tawh hong dawng kik ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Khut bengin Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Leitungah kidotna a dawn mah bangin vantung gam tung leng zong tua dotna kidong leh tua dawnna mah tawh dawng kik ding hi. Jesu in Lai Siangtho a tuamin nei lo hi. A Jesu pen thuman thutak hi pai. Topa minthanna tang ta hen. Tua leh Pasian pen tuucing hoih ahihna nam nga tuni-in ah hong gen nuam zaling in ah, minute 22 tai khin ve tua teng. Nambat khatna, Pasian pen tuucing hoih ahihna, Jesu pen tuucing hoih ahihna. Khatna, Jesu pen, Jesu tungah i haksatna khempeuh pulak hi lehang, nang na haksatna nei, na innkuan sung haksatna nei, na sangkahna, na sepna, bangkim ah haksatna nei, Jesu tungah tua i haksatna a pulak hi lehang, Jesu in pen i haksatna khempeuh hong thukinpih in ah hong hehpih Pasian hi. Tua pen tuucing hoih ahihna khatna hi. Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Mate a lian 9 a neu 36na ah, Jesu in ah mipite en a, amaute pen tuuhon a cing nei lo bangin ah a mangthang tuute tawh kibang ahih manin amau lam ngan hehpih huaisa hi. Jesu pen tuucing hoihpa hi in ah, tuute a cing a om loh tak ciangin ah, haksatna a tuak tak ciangin ah, a haksatnate uh a hehpih Jesu hi ci ka gen nuam hi. Halleluiah. Haksatna i neih zenzen a leh, lungkhamna i neih zenzen leh Jesu kiangah puak hi lehang, tu-in ah nang haksatna tamvei hong gen khin lua teh, ninhuai hong cihsak lo in ah, hong hehpih in ah, he showed his compassion. Ama hehpihna tawh amaute en hi. A nihna, gen to zalzal nihna. Jesu tuucing hoih ahihna a nihna. Jesu pen, Jesu nungzui dingin ah Na khensat zenzen leh, i khensat zenzen leh, Jesu nungzui dingin ah i lunggulh zenzen leh, amah in ah ama nungzui in ah hong sang bek tham lo in ah lampi man ah hong paipih tawntung Jesu hi. Topa minthanna tang ta hen. Tuucing hoih a nihna hi. Nungzuih tak pawlkhat om in ah, nungzuih tak het lo pawlkhat om hi. Khatkhatte in, makai pawlkhatte in, haksatna i tun tak ciangin ah, lungkhamna i tun tak ciangin ah, ei bek hong pumthuaksak om thei hi leitungah. Ahi zongin Jesu pen tua bang hi lo in ah, ama nung i zuih leh a nungzui ding hong letkhan bek tham loin, ama nung i zuihna hong paipihna peuhpeuh ah aman lamman vive ah hong tonpih Pasian hi ci ka gen nuam hi. Jesu nungzuih nuam a sa semsem Topa'n a tate thakin thupha hong pia ta hen. Late 26 a neu 3na sim nuam ing. Late tang 26, 3na. Bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, na itna kipin lam hong lak a, nangma tungah, nangma thumanna in kei ka ma hong tunsak den hi. Ama itna pen lam hong lak itna hi a, i matutna pen bang hang hiam cih leh ama cihtakna, ama thumanna hang hi. Topa minthanna tang ta hen. Khat veivei Pasian nung i zuihna ah, a itna kithupi lak mahmah in ah a Pasian kimangngilh thei hi. Pasian hehpihna thupi kisa mahmah in ah a hehpih Pasian ahi lam pen, a Pasian pen kimangngilh thei hi. Pasian thupha kideih mahmah in ah Pasian le thupha kizom khawm ding kim lai pen, khat veivei en a thupha tawh buai in ah a Pasian tawh i buai loh ciang, ei lampang pan kikhial theihna ahi zongin ah Pasian ahih leh hong cinna ah amah khial ngei lo hi. Lampi man ah hong lak tawntung, lampi man ah hong kha tawntung Pasian hi. A thumna ah lungmang, ahih kei leh gammang, na khat peuhpeuh tel lo, i maban ding zong tel zo lo, i dotna hong dawng thei om lo, i kitangsap hong pia thei om lo, lungmang le gammang in i om tak ciangin ah Jesu kiangah va zuan hi lehang, aman i lungmanna pan, i gammanna pan in ah hong lamman ah hong puak kik Pasian hi. Mate lian 18 a neu 12na sim nuam ing. Mate lian 18 a neu 12na hih bangin ah gen hi. Jesu in naupang khat sem amaute mai-ah dingsak a, a lian 18 a neu 12 hi, sorry. Note in bangci ngaihsun nei uh hiam? Mi khat in tuu 100 nei henla, a tuute khat mang le mual tungah a gamta a dang 99te nusia in tua a mang pen a zong dingin kuankhia ding hi lo ahi hiam? Pasian in ah, Jesu in ah a tuute hong cinna ah, a tuute gammang ah i om laitakin ci ni. Isaiah Lai Siangtho sungah eite khempeuh in ah gam i mang khin hi. Tuute bangin gam i mang khin hi. A cing nei lo tuute bang gam i mang khin hi ci. Tua a gammang tuute ahih laitakin, i hih laitakin Jesu in ah a gammang lote nusia phot zawzen in ah a gammang khat a nuntakna a pia Jesu hi. A telsiam nin Topa na hong siam ta hen. Hih Lai Siangtho mun pen a kigen tak ciangin ah khamangthang mission veina tawh kigen khawm a, a kigen khelh hun tam mahmah hi. A omsate pen cincin kul kei in ah amau le amau omsak ni in ah, a om nai lo, ahih kei leh a gammang khat pen va zon ding hi ci hi. Ka gen nop in tuni in bang hiam cih leh, Jesu in ah 99te nutsiat ding a genna hi lo in ah, Jesu in a omsa tuute pen nusia tuan lo hi ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. A omsate zong amau cidamna ding ngaihsun veve in ah, ahi zong a gammang khat pen va zong in ah, a gammang lote tawh gawmkhawm in ah, Jesu in bang ci hiam cih leh, hih tuuhuang sungah a om nai lo tuu tampi tak zong ka nei lai a, tuate ka kaikhawm ding a, a omsate tawh hon khat ka suaksak ding hi ci. Topa minthanna tang ta hen. Pasian thugenna khat veivei kihangsan kei mahmah zong, ka pulak khelh hun tam veipi tak omin ka kilamen a, Pasian nasepna ah kitangsam cih om ngei lo a, gammanna cih om ngei lo a, lungmanna cih om ngei lo a, a gammang mite le a lungkham mite a kaikhik zel i Pasian i Topa minthanna ngah kik ta hen. A lina, Pasian tuu hong cin tak ciangin ah, tuute pen den a ka cih mah bangin ah hat lo hi, thanem hi, an le an, an zong amau le amau a kizon tak ciangin ah a gilvah zawh loh hun tam veipi tak om hi. Khat veivei hat lo kawmkal ah a mailam zuan ah a paipai thei nam tuu khat ahih manin ah guam sungah kia thei zel hi. Guam sungah khiat tak ciangah den a i cih mah bangin ah ciangkhut neipan lah kaito nai lo. Tuute guam sungah kia. A khiat tak ciangin ah a honkhia ding pak om lo. Tuucingpan lah mu pak lo. Mate. Tuucingpan hong cing mah ei. Ei a tuu teng hoih taka om khawm. Ahi zongin ah tuucingpa aw ngai nawn lo. I lawm le gualte aw ngai nawn lo. Ei guak mun tuam a pai, i an nekna dingah i maban a pai, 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 i pai tak ciangah lam guam thuk sungah tu. Jesu in bang ci hiam cih leh, Mate lian 12, neu 11, 12 i sim tak ciangin ah, note lakah tuu tampi tak nei in ah, tuu khat guam thuk sungah a kiasak kha bang om zenzen le uh cin, Nipi ni-in ah, Sabbath ni-in ah, aw, ka tuu pen guam thuk sungah kia ahih manin ah, Sabbath ni ahih hangin ka honkhia veve ding hi ci-in ah, na hun uh a pia lo khat beek na om kei ding uh hi, ci-in ah Jesu in ah Farisaite kiangah gen hi. Hih thu pen ka ngaihsutna ah Buddha Gautama mitsua phei-a a dong bang hi lehang, hong bangci dawn ding hiam cih leh, guam thuk sungah i om laitak Gautama mitsua phei-a in ah, tuku a tuku ci za ngei lo na uh hiam? Karma kici za ngei lo na uh hiam? Hong ci ding hi. Gautama mitsua phei-a in ah tuku a tuku a cih pen bang hiam cih leh, tuku cih tak ciang na hoih i bawl a le na hoih ngah ding. A tuku a sia na bawl le a sia mah at ding. Na vawh bang at na hi ve. Tua pen ama karma hi, ama i thuak ding a thuak hi. Hong cihsan ding. Ei tungah hong ngai ziau ding. Gina lo hi ven. An kikhop zong a pongman lohpi. Sawm ah khat pia zong a hat lohpi. Phatna zong hat lohpi. A thuak mah ding hi. Ciammawhsakna pen bang hiam cih leh Buddha bathate ngeina hi. A hoih a sep le aman a hoih ngah ding hi. Ahih kei leh Hindu guru te in ah bang ci ding hiam cih leh, hih pen samsara hi ding hi. Illusion. Illusion ci a khiatna pen bang hiam cih leh, haksatna sungah a kiat pen amah tua guam sungah, guam thuk sungah a kia hi kei zaw in ah, guam thukpi pen aman a pua hi zaw hi. A tua mun santakah amah le amah hanciam le a lampi om lel ding hi, ci hi. Tua pen Hindu te i kimakaihna hi. A hehpih ding la om tuan lo. A hoih a bawl ding la om tuan lo. Amah le amah in a hanciam ding hi. A hanciam zawh a leh a suakta ding hi ci. Muhammad dong bang hi lehang, Muslim Muhammad dong bang hi lehang, bangci bang dawng ding hiam cih leh, Allah deihna bang a gamta lo ahih tak cianga a vawh bang at hi. Allah i thukhamte zui lo ahih man violate, langbawl ahih manin ah a thuak ding mah hi. Tua guam thuk sung panin ah suahtakna ding lampi om lo, a thuak ding mah hi. Tena tuku a tuku tawh kineh peuhmah mate. Tu laitakin ah America, a zaw deuh America hi in ah gamkhang tawh khempeuh ah New Age Movement cih pen thang mahmah hi ve. New Age Movement pen bang hiam cih leh, kei pen Pasian ka hi hi. Pasian tawh kibang ka hi hi. Pasian a dang kisam kei. Hong huh ding a dang kisam kei. Nang a hoih khat na ngaihsut a hoih a piang hi ziau. A sia khat na ngaihsut a sia hi piang ziau. Nang tungah bangmah om nawn kei. Tua pen New Age Movement ahi ve. New Age te i doctrine ahi ve. Tua ahih manin ah Na khempeuh pen kuamah tungah kinga lo, ama tung bekah kinga. Pasian zong om nawn lo, a dang kuamah zong om nawn lo, cih pen New Age te i kihilhna hi tu laitakin ah. Ahi zong tua teng khempeuh pen tuni-in ah nang le ken um lo hi hang. Guam thuk sungah i om laitakin ei mawhna hang zong hi thei mah inteh, leitung tuahsiatna hang zong hi thei mah inteh, haksatna i phul laitakin ah tuucing hoih penpen Jesu in na haksatna pen nangmah mawhna hang hi, nangmah khelhna hang hi, cih hong kan lo in ah, i background hong, i mawhna teng kan lo zaw in ah, tua haksatna panin ah a khut, ama hehpihna khut hong van in ah, a hehpihna khut hong van i Jesu hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Ute naute aw, thusuak khatpeuh in, thusuak kamsang nei khatpeuh in, kamsang neite ka simmawh kei, zong ka genza kei, ahih kei leh i haksatna khat peuhpeuh tua hang hi, tua hang hi hong cih leh, tua tawh lungsim neusak pah ding hi lo hi. Jesu in i haksatna, a niam penpen haksatna panin ah ama hehpihna khut hong van nuam Jesu hi. Halleluiah. Tuucing hoih ahihna tak hi vaw tua pen. Gautama Messiah tawh kibat lohna hi. Allah tawh kibat lohna hi. Hindu guru te tawh kibat lohna hi. Jesu pen kuamah tawh kibang lo Pasian hi. Halleluiah. Ka gen nuam pahpah, Topa minthanna tang ta hen. Jesu si khin, kivui khin, thokik khin. Paul in ah bangci gen hiam cih leh, Hebru Lai Siangtho lian 13 a neu 20na ah. Tuni pen Lai Siangtho lot nga gen sangin sim tangtang ding ka lungsim sung suak zaw in ah. A lian 13 a neu 20na ah, ama sihna hangin tuucing lianpa, hih version ah, tuucing lianpa suakin a sisan tawh tawntung thuciamna a kipsak i Topa Jesu pen sihna pan a thokik, eite tungah nopna, nopsakna hong pia Pasian ama deihna bangin ah na a nasep nadingun a kisam thuhoihte khempeuh note tungah hong guan hi. A sihna panin ah tuucing hoih a suak. Jesu in Johan a lian 10 a neu dina simna ah, keimah in tuucing hoih ka hi, a sih ma in tuucing hoih ka hi, ci khin hi. Ahi zong sawltak Paul in bang ci, ama sihna tawh tuucing hoih a suak. Tunin Pasian tuuno ci gen ding hi. Lai Siangtho pen kitukal het lo napi in telkhelh ol mahmah in ah, tua ka gen ma in ah tuucing hoih ahihna a ngana gen to ning in ah, Jesu pen i muan leh i muan bang a na sem pa ahihna pen tuucing hoihna a tawpna gen nuam ing. Johan a lian 10 a neu 27, 29na bang ci hiam cih leh, keimah in tuucing hoih ka hi hi. Ka tuute in ka aw za in ah, ken zong amau ka thei a, amau zong kei hong thei hi. Lungmuang takin a om theihna ding nuntakna cingtak a neih theihna dingin nuntakna cingtak ka pia hi. En ama aw thei a, ama nung i zuih a, amah i muan nak leh muanhuai taka om tawntung pen tuucing hoih Jesu hi. Halleluiah. I muan ciangah a muanhuai pan hi lo in ah, amah a muanhuai gige, a muanhuai tawntung Pasian pen i muanna zahzah, na khempeuh, i haksatna khempeuh, i thungetna banga zong tangtung nai lo, lawhcing nai lo, mi khatte in hong mawhsak. A masa nunung kimawhsakna tam. Hong tung nunung pawl bangin US nangawn mate, a tung nunung penpen khawng inn hoih pen nei vo. Hihte khawng in inn hoih khawng a nei sese uh kici hong ci kei zaw a lungsim hong mu pawlkhat om hi ei. Ei pawl sung a bel om lo maw? Nungmah mi khat in ah phone hoih mahmah khawng nei leh peuhpeuh se uh a ci khawng om se. Leitung ngeina maw? Mawtaw hoih khawng a nei bang om leh kilihkhai mate. Tua gen leh mawtaw 2020 model. Leitung ahih cianga kilihkhaina, a masa nunung cih mah kipahtawina sanga bang hiam aw khat om e leitungah pen, ei sungah bel om lo. Ang Jesu in bang ci hiam cih leh, amah a muang mite tungah tua mite muan semsem dingin ah muanhuai gige hi cih pen ka gen phapha nuam hi. Jesu minthanna khempeuh tang ta hen. Tua leh Lai Siangtho sungah, Hebru Lai Siangtho lian 13 a neu 20na ah, a sihna tawh tuucing hoih a suak ci-in ah Paul in a gen theihna bang hiam cih leh, tuuno ahihna tawh khum nuam ing ka thugen. Pasian pen tuucing, pa hi-in ah tuucing cih tak ciangah tuute tungah a nungta pa hi, tuute a cing zihziah. A tuu a note zong hi lo, a pi zong hi lo, a tal zong hi lo, a gual zong lo, tua tuu teng khempeuh mah a cing i Pasian pen leitungah mi mawh nang le kei tungah hong pai tak ciangin ah bang dan hong pai hiam cih leh, a tuucing pa hihna tawh hong pai loin tuuno hihna tawh hong pai hi. Tuuno hihna tawh hong pai in ah, tuuno tawh hih laitakah tuucing pa hihna a bei hi peuhmah lo hi. Tuuno hihna tawh hong pai in ah, nau hong suak phot zawzen in ah, a kha cin tak ciang kum 12 hong pha. Picing to. A kum hong cing to, Pasian na sem. Pasian na sem ka cih tak ciang vantung gam hong nai zo hi. Pasian gam nai zo hi. Lungdamna thu gen. Sih, kivui, thokik. Sawltak Paul in Hebru Lai Siangtho lian 13 a neu 20na ah, a sihna tawh tuucing lian pen, tuucing lian pen pa i nei, eite a ding hong thumsak. Siampi lian pen pa i vak hi maw tua. Jesu pen tuucing pa hi-in ah, David in ah, Topa pen tuu bangah kei hong cing pa hi ci. Tua Topa tuucing pa pen tuuno zong hi lo, a gual zong hi lo, a pi a tal zong hi lo, a cing pa, a lian mahmah pa pen leitungah muh theih ding hong pai tak ciangin ah, a tuuno tawh hong pai in ah, tua cin laitakin ah, a nate zong tuam hi, a liamte zong a damsak theihna ding hanciam hi, a hat lo pente zong cing hi, a hat pente zong cing hi. Ahi zongin tuuno bangin a kigawh tak ciangin ah, biakpiak dang a kipia tak ciangin ah, aman tua cin bang lo-in ah, tuuno biakpiakna bang a kipiak tak ciangin ah, a gei-ah kuamah amah om nawn lo-in ah, 12te khat zong om lo-in ah, a nu le Mary tawmte bek om lai-in. Ute naute, Jesu in nang le kei hong cinna amah citak mahmah in ah, a nuntakna nangawn hong pia hi. Ahi zong tua tuuno a kigawh tak ciangin ah, singlamteh tawh kithah tak ciangin ah, a gei-ah khat zong om lo hi. Nang hong cingpa, kei hong cingpa, hong cinna citak mahmah a, ahi zongin amah haksatna a thuak ciang, amah lungleng khuangai in a om tak ciangin ah, a gei-ah kuamah om lo. Tua pen ute naute, tuma kum 2000 lai hun lai hi a, singlamteh tung hi a. Tuni-in ah Jesu a dingin ah, aman haksatna a thuak tak ciang, lunglen khuangaina a thuak tak ciangin ah, a gei-ah a lunglen ding, ahih kei leh a gei-ah ama min tawh ding ngam ding Pasian a tate hih lai mun sungah hong tusak zihziah ahih man Pasian hehpihna ka phat hi. Halleluiah. Ama min hang a hangsan ding, teci a pang ding, gupkhiatna thu a tangko ding, ama min a pulak dingin ah, hih tengah a tute ka muh tak ciang nakpi tak ka lungmuang in ah, Pasian hoihna ka pahtawi hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. I vekin dingto ding hi hang.